Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario 64, bei Part Nummer 7. Oder war Part Nummer 8? Bei esou ville Parts déi ech mëttlerweil hunn, hunn ech scho vergiess bei wéi vill sinn. Mee bon, mir sinn hei um Lampertsbierg ukomm a mir musse fir de Parakarry e puer Items erfarmen, well en déi, well en seng Bréiwer verluer huet hei. Wat fir en zouverlässegen Bréifdréier, ne? Do mengt een sech wierklech sou, fillt een sech bal sou wéi bei eis op der Post heiansdo. Do sinn se och richteg zouverlässeg heiansdo. Besonnesch wann s de op Saache waarts. Wann se soen, jo da kënnt et an dann du waarts dann nach eng Woch oder sou. Naja, da ginn ech hei mol nach de Sternsplitter sichen, einfach well ech wëll gäre meng 15 Sternsplitter hunn fir de Kuckuck. Ops, da hätt ech missen uewen erlaanscht. Off. Mat dem heiten, ech kéint mat dem fighten, awer ech bréicht Bombette dofir an jo, ech hu keng Loscht drop. Do ginn ech einfach fort, well mat deem ze fighten ass just nerveg. Ech sammelen e puer vun deene Mënzen halt nees an, déi ech halt verluer hunn ënnerwee. An da geet weider. Upp. Da kréie mer hei mol nach en Heal-Item, wat mer kéinten huelen. Dat ass normalerweis den normale Mushroom. Mä jo, en Heal-Item ass en Heal-Item, soe mer ëmmer. Hei ass een, do hunn ech e bësse gesicht, bis ech dee fonnt hat. Äh, wenn een dat mol muss fannen, wëssen. Dat ass nämlech en Orden, deen heescht Ausweicher. Dat ass en Orden, deen eisen, wa mer on time blocken, et verbessert. Fuck. Ech hu geduecht, okay, ech kommen nach laanscht. Ja, rip me halt. Ech hu wéi gesot keng Loscht, mech mat deenen momentan auserneenzesetzen. Upp. An da komme mer hei riwwer. Dat ass wuel deen ëmständlechste Bréif, deen e konnt verléieren. Et si vill Géigner, déi mer am Fong nach net gesinn hunn, mee Monty 3 HP, Kirk 2 HP. An en ass en absoluten Trottel, dass en iwwerhaapt déi verléiert in the first place. Wann een hei och den Hard Mode spillt, also et gëtt en Hard Mode Modus, Net Déngs, mee esou als wou een sech beschäftegt huet dat als Romhack ze maachen. An deen huet gemat dass de halt géint deen kunns, géint dee Wacker kunns kämpfen. Wat natierlech ass dass de net fir näischt Akis kriss. Dat ass en! Déi huet e fir mech spont, ech si sou erliichtert. Eigentlech sichen ech och nach nach zwee weidere Bréiwer déi ech verluer hunn. Ech sot et der, du hues der nach zwee verluer. An da, och wann et wanns de net op deng Schold setz. Dowéinster, ech hunn der dowéinster schonn direkt all 3 siche gewiescht. Spacko hey. An du hues net nëmmen um Clip, net hei um Lampertsbierg der verluer, mee du hues op der ganzer Welt se verluer. Bass et wierklech ee Spacko hey. An hien, hien huet halt, hien ass fir ufanks e relativ gudde Partner. Hien huet vill Méiglechkeeten, wou aner Leit net kënne maachen am Sënn vun Damage. Oder hien huet déi gréissten Utility wann et ëm Range geet. Upp. Déi dote Montys wéilen mer elo Saachen op de Kapp schmäissen. Mee jo, I'm better than them. An hei kënne mer halt den Fähegkeet gutt benotze fir hei un en Orden ze kommen, deen s de ouni Parakarry emol guer net dru kënns. Mee Parakarry brauch mer hei um Lampertsbierg ganz oft. An jo, hei ass eng Plaz, déi huet een och am Ufank oft gesicht, wou deen heite Knospi ass. Well einfach een ni oft e Grond fënnt, sou, firwat soll ech heihinner, war ëmmer d'Fro. An sou, ah dowéinster, an sou, oh fuck, dat stëmmt, an ech muss deen hunn och nach, an sou, yep, I know. So. Und da gëtt hei nach so en Dingens, den d'Leit irgendwie hei benotzen. Fir hei sech hannendrun ze quetschen. Ah, ja. Ech sollt dat ophalen, wann ech net geübt hunn. Well dat kascht mech nëmmen onnéideg Zäit. Maache mer op de klassesche Wee. Oh, schön langsam, Bursche. Net ze schnell. Ech hunn der scho mol gesinn. Wat? Du... Bass du bayreschen oder wéi? Deen e bësse Lëtzebuergesch geléiert huet oder wéi? Ah jo, sou ähnlech. Gesicht genau sou wéi den Typ aus op dem Steckbrief vum Bowser. Sou wéi bass de. Bei där Dingens, du hues 3 Méiglechkeeten wéi d'Spill der gëtt. Eng Kéier den direkten, jo ech si Mario, ok, fighte mer. Du kanns Prinzessin Peach huelen, e seet, come on, du kanns mech net verarschen. D'Prinzessin Peach ass beim Bowser. Mir fighten trotzdem. Oder du sees du bass de Luigi an e seet, naja, sou genau gesäis du eigentlech och net aus wéi hien. An e léisst mech laanscht. Mä jo, ech hu Bock op e klenge Mini-Boss-Fight, och wann ech nach net ze héich gelevelt sinn. Well et gëtt eis och an engems en Level up. Äh, hien hei huet halt 30 HP. Dat heescht, et muss een halt gutt genuch sinn, fir hei opzehalen. Jo, net zwar eng gutt Fäegkeet, woumat een e ganzt Team kann ophalen, mee Hoppla. Dat. Mee das halt net vill. Ja, dat ass net ze rette gewiescht. Mä bon. Aus deem Grond hu mer jo ein Sternepower. Hien mécht schéi brav mol nach 5 Damage. Si mer schon mol bei 15 Damage. An dann hie mer eis mol mat der Fäegkeet, déi mer vum Stär kruten. Wat quasi wéi e fräien Item ass. An dat ass schonn fir en Ufank sou ganz gutt. Ech sinn een, deen normalerweis net sou gären sou Items hëlt. Naja, fir et séier ze maache fir iech, maachen ech dat ganz gären. An et geet och halt relativ séier, wann s de alles relativ propper hikriss. Et misst am Fong lo schon relativ... Wéi soll ech dat retten? Dat doten ass just fir de Confirm op 30 HP. Ah, Safety Safe, Mushroom. Well ech, soweit ech mech gerechent hunn, missten eigentlich schon well 30 Schued hunn. Dann gucken wir mal hin. Ja. Also gëtt nach op de klassesche Stall-Variant gemat. So. Was ich. Diese Boss. Ich hasse ihn eigentlich. Okay, safe. Äh, die Randomness ist halt nicht cool. Ist absolut nicht cool. Mais bon. Das ist halt de Boss, den sech e bëssen zitt. dat wor en halt schon. Zwar e bëssen méi knapp ginn, awer ah. Happy Risky. Einfach fir e bësse méi Safety safe. Lo huet en ta, lo huet en eng Klatsch krut. Ech hunn den Item sou gär fir ze spinnen. Fir méi séier ze spinnen. An vue que dass mer hei Summer do... Nee. Mir si réischt bei 10 Minutten. Ech maachen direkt weider. Oh, ah jo. Hei hu mer dann nach e Bréif fir den äh, Colorado. Den ganz grob seet, ah ja, ech sinn um Sichen fir déi staubtrocken Ruin, respektiv stëbsdréche Ruine bei eis op Lëtzebuerg. An vun deem kréie mer halt nach e Sternsplitter. Sternsplitter ass e Sternsplitter. An hei hu mer och eis Diebe, déi mer halt vun anere Spiller vläicht e bësse kennen. Ech weess zwar net aus wéi engem Spill scho, mee. An ech weess, dass et och iergendwou an der Wüst. Hei gëtt et eng Plaz mat engem bloe Kaktus. Déi sichen ech mer elo grad nach vite fait. An währenddessen kucke mer eis mol un, wat d'Pokéis hei man. Well Pokéis sinn halt hei d'Standardgéigner, Pi mol Daum. An ech hun ech fannen och Barrel Carrier einfach als Sniper Carrier einfach rich witzeg als Numm. Natierlech kann ech op Pokies a sou och net drop sprange well se iwwerall Stachen hunn. Mee jo. Hei hunn ech en Dörrobst wat s de just hei an der Wüst kanns fannen. Ja, hei ass, hei sinn se. Et ass e gudde Grond dass ech déi sichen. Et ass déi eenzeg Plaz wou s de kanns en Orde kréie sou. An zwar de Wirbelwind. Bei alleguerten déi Géigner déi keng Erfahrung méi ginn, kanns du einfach de Wirbelwind aktivéieren an oh se kréie keen Damage méi. Also du kills se instant. Dat heescht, wann s de méi spéit am Spill bass an misst nach eng Kéier backtracken, dann hues de halt nach eng Kéier d'Méiglechkeet sou Saachen erunzekommen. Ass ass hei ënnen nach iergendwou e Bréif verstoppt? An hei ass nach eng Kéier de Quizmo. Salut Quizmo. Quiz! Hei ass nees all äre beliefste Quizmaster William Quizmo! Wëlls de et nach eng Kéier probéieren? Of course. Da komme mer mol zur Fro. Fro, Wéi Faarf sinn d'Bléck, déi s du mat dengem éischten Hummer futti maache kanns? Déi si giel. Hei ass och schonn minimal Spoiler dran. Korrekt, Gratulatioun, hei ass däi Sternsplitter. Nun, äh, bis zur nächsten Kéier. Bis dann an ciao. An ja, hei am Virposten vun der stëbsdréchener Wüst gëtt et halt vill Saachen. Äh, am Fong misst ee vill Saache maache fir hei Saache rauszefannen, mee vue que dass ech d'Spill kennen, Kann ech halt vill Saachen hei skippen. 79 Münzen, jo. Maachen ech e puer Saache scho well geskippt. Hei seet dann nämlech normalerweis de Mustafar, jo, du solls déi zweet bëllegst Item kafen an enger Reiefolg. Déi et soll sinn. So, an dann nach den Hummer. Ja, da seet, oh, ja, du musst de Mustafa kennen an so. Ähm, ja, just wann ich, well ich d'Spill kennen an déi Reihefolg äh, mer akafen, bedeit nach lang net, dass ich d'Spill kennen. Äh, dass ech de Mustafa kennen. Mee mir wäerten am spéide Verlaf och nach eng Kéier heihinner zréckkommen, just wéint enger Saach, an zwar wéint dem Merlee. Sou zimlech dee sënnvollsten vun allen, vun alle Merlon-Famill. An hien, hien seet da sou, Oh jo, wien huet der dës Plaz erkläert? Mäin Numm ass Mustafa, oh, ech passen iwwert d'Stad op an ech hunn d'Gefill, dass iergendeppes Onheemleches geschitt. Ech ginn der dat. Kuck, wann ech giff an der Staubtrockenruine no. An dat ginn ech maachen. Dat ass elo Pi mol Daumen dat alles wat e gesot huet elo ofgekierzt. Den dat Item hunn ech einfach fir dass ech eng Plaz fräi kréien. An Healing is Healing. Mä ier ech dohinner ginn, gi mer als éischt mol ganz woaneschters. Dofir muss man halt hei erof. A währenddessen probéieren ze skillen an alles ze dodgen. Hei gëtt nämlech sou e spezielle Block, an dat ass de Superblock. Domadder kann ech e Partner, deen ech hunn, verbesseren. An natierlech, sou eppes wéi e Paracarry, méi Damage ze maachen, ass ëmmer gutt. Sou, an e kritt nach eng weider Attack, wann en dat mécht. Vun dësen kréien ech och jeeweils eng Zitroun an eng Limett. Ech meng Zitroun iessen ech och direkt, dann hunn ech dee Moment meng Wäerter bal um Maximum all nees. Mat dëse Buscher kann ech leider net interagéieren, dat ass extra sou gemat. Mécht et och dee Moment och méi interessant. Fir d'Wüst ze fannen ass am Fong relativ einfach, du kanns quasi ëmmer nëmmen esou esou schif eroplafen an fënns se bal. Ech weess net wéi se op déi Idee komm sinn et esou ze einfach ze maachen, mee bon, se mussen jo iergendwou verstoppen. An mir ass opgefall, dass ech déi éischt Part méi laang gebraucht hu fir alles wéi elo fir scho well fir bei Part 2, wou ech lo scho well Mëtt bis Enn zweete Kapitel sinn. Mee bon, vläicht well ech méi oft de Spinjump a sou huelen fir virun ze kommen, respektiv den upgradete Spinjump vläicht vill méi hëlleft halt fir dat ze man. An de Grond firwat ech elo nach net bei d'Merlé ginn ass, ech hunn net genuch Mënzen fir dat wat ech wëll kafen. Well dat wat ech wëll kafen misst 150 Mënze kaschten. An dat ass dat deierst an hält am längsten. Hält normalerweis bal iwwert de komplette Let's Play duer. Mat Ausnam du iwwerzitzt mat de Kämpf. Et ass zimlech cool opgebaut fannen ech dat doten. Do hätten se eigentlech déi Trend net sou sprange sollten, mä einfach sou dass et nees bei de Character zeréck geet. Mä bon, et ass en aalt Spill, do brauch een näischt ze erwaarden méi. Ooh, ech sinn de grousse schreckleche Duda Cooper, den unbarmherzegen Kinnek der Wüst. Wéi war et e Fouss an mäi Wüstenpalast ze setzen? Schwätz a weis dech! Verlass dech noch direkt, sonst wäert Onheil op dech befalen. Als éischt sees du, dass ech mech weise soll, an da soll ech ginn. Du bass mäin. Mä ech mengen, fir fir elo den Ufank kann een hei mol de Schluss maache fir dëse Part. A mir gesinn eis mol am nächste Part dee Moment. Bis dann an ciao.